Рус ишгалжилері Северодонецк юнелешінде ұжымге кечті. Луганск вилайеті Арби мемориятынан ел басшысы Сергей Гайдай қайдеткеніне көре вилайет ишгалжилер тарафындан қыршавға алынмаған. Лисачанск Бахмут yolu da blok etilmegen. Şehirlerinin bak saklanmakta. Ama yol düşman tarafından ucum etilmekte. Gayday'nın sözlerine göre bugün ucum etilgen şehirlerge humanitar yükler alıp barılgan. Keçenleri Severodonetsk civarında uruşlar olup geçken. Kun-kunden ucumlarının şiddeti arttı. Рашистлер авиация, реактив артиллерия ve diğer silah kullanmakta. Ребята наши держатся, но вот просто понимаем, что цель поставил Путин своей армии, чтобы Луганщину захватить, чего бы это ни стоило, сколько бы там ни погибло солдат или техники, поэтому сюда перебрасываются к нам с разных регионов совершенно. То есть это и Мариуполь, и Харьков, и даже с Донецкой области часть забрали, чтобы просто уже продавить полностью Луганскую область. Душман дигер yönelişlerde de faalleşti. Ukrayna maycıları Donetsk ve Lugansk vilayetinde düşmanın 9 ucumuna urup kaytardı. Ruslarının 3 tankı, 8 artilleriya sisteması, 18 zırhlı ve diğer mühendis maşinaları yok etilgen. Hava müdafaa kuvvetleri 6 Arlan ve Zala operatif taktik pilotsuz uçucu kompleksini urup düşürgen. На Лиманському напрямку ворог активізував ведення бойових дій. За артилерійської та авіаційної підтримки веде бойові дії в районі населеного пункту Лиман. На Авдіївському напрямку ворог не припиняє мінометні та артилерійські обстріли позицій Сил оборони і цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Оріхів та Новосілка. Застосував штурмову та армійську авіацію в районах Кам'янки, Авдіївки і Новомихайлівки. Rus işgalcileri Ukrayn pozisiyalarına zapt etmege tırıştı. Ama karşılık көрген son geri çekilmege mecbur olganlar. Bunu Pivden operativ komandalığı haber etti. Ruslar Krivoy Rog şehrinden infrastrukturasına raketalarının ucum etken. Büyük viraneler ve zarar көргенleri yok. Kherson vilayetinden sınırlarında olgan birkaç Mykolaev vilayetinden Koyve kasabası da ucum etilgen. На Одещині ситуація стабільна. Зрозумівши, що нагнітання паніки та імітація терористичної активності з боку України не дає бажаного результату, в Придністров'ї відмінено червоний рівень терористичної загрози, встановлено жовтий, розгублено від масових виїздів потенційних призовників з невизнаної республіки, влада Придністров'я відмовилась від ідеї мобілізації. Тим часом, з нашого боку, відповідна ділянка кордону надійно захищена, моніторинг ситуації пильний та системний. Украина президенті Володимир Зеленский Қырым Рус işgalinden azat etilу perspektivalarını Qırımdaki öz daimi temsilcisi Tamila Tasheva ve Qırım platformasının vekillerinin müzakere etti. Devlet yol başçısına işgal etilgen Qırım sakinlerinin duyguları meraklandırdı. Qırımdaki faal ve aktif Ukrayna vatandaşları yarmada azat etilgeni vakit bizim işançlı tayançımız olur dedi. Tamila Tasheva Qırımdaki vatandaşlarımızdan olgan bağlar ve anda insanlar işgalcilerge nasıl karşılık gösterip Ukrayna'nın birdemlik olgаны hakkında tarif etti. İşgalciler tarafından takip etilgenlerge Ukrayna tarafından kol tutup hakkında da söz yürütetildi. Tasheva prezidentke işgalciler tarafından diversiyada kabatlanıp hapshanede tutulgan meclis reisinin birinci muavini Nariman Jelal'nın mektubunu berdi. Російське вторгнення почалось саме з Криму. Це був далеко не перший пункт з переліку помилок російської держави щодо України, але перший доленосний для самої Росії. Саме з цього пункту пішли наступні, не менш доленосні помилки Росії, які всі разом приведуть до її історичного ослаблення. І, звичайно, окупантам доведеться піти із Криму також, як і з Херсону, Мелітополю, Енергодару, Маріуполю та усіх інших міст і громад, де вони поки що зображають господарів.
Рус ишгалчылары виранетилген Мариупольнан деңіз лиманындан қалған бұғдайларын алып чықмаға тырыша. Бұны юқары шурада инсан ақлары векилетлесі Людмила Денисова беретті. Бұның үшін Сартана станциясынан демір yoluna тамерле башладылар. Вагонларынан бұғдайны ишгал етілген Бердянстада хырсызлайлар. Аскет шиппинг ташыйчы шirketten хырсызланған бұғдай ташыйчы машиналар Мелитополь yolunda кайдетілді. Эвел ташыйчы шirket ишгалчыларынан ишбірлік yapмақтан vazgeçip, şirketinin ofisini Ukrayna'nın garbına geçirdi. Бердянск sakinleri Azov kabel zavodu yanında 30'dan ziyade pritsepnen buğdaynen tolu yük arabalarını saydı. Hırsızlangan buğdayının bir kısmını işgalciler Rusiyaga alıp kete, diğer kısmını işgal etilgen Kırım'nın deniz limanlarında gemilerge toldurup, yakın şark memleketlerine satmağa tırışa. Викрадення продовольства з окупованих територій є порушенням Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та воєнним злочином, згідно зі статтею 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Звертаюсь до Комісії ООН з розслідування порушень прав людини під час військового вторгнення РФ в Україну врахувати ці факти воєнних злочинів та порушень прав людини Росією в Україні. Ақ корчалайчылар işgalciler tarafından mecburi şekilde Rusiyaga çıkarılgan Ukraynalarga anda hiçbir vesikalarını imzalamamaga çağırdı. Kırım Sosta Ukrayna vatandaşlarına Rus harbileri tarafından mecburen imzalatılgan vesikalarının kuchi olmaganını hatırlattılar. Bunun beraber işgalciler bu vesikalarını Ukraynalarını Rusiya territoriyasından çıkarmamak için kullanabilirler dep tenbiyelediler. Ruslar cenk başlaganından beri 1.300.000 Ukrayna vatandaşını öz territoriyasına alıp ketті. Олардан 230.000 балаdır. Українцям, яких примусово вивезли до РФ, не рекомендуємо підписувати будь-які документи, особливо заяви на тимчасове перебування, біженство чи притулок у фільтраційних таборах. Якщо підписати такі документи, людина буде в державній базі даних Росії і є ймовірність, що її не випустять з країни. І вона не зможе повернутися в Україну. Ruslar Ukraynaga qadimi T-62 tanklarını ketire. Sovetler birligi ularının çıkarılmasını 70 seneleri toxtatkan edi. Bu tanklarının zırhı qavide geldir. Ve tek 115 kalibrli top atıcı tırtıbatı var. Ve T-72 tanklarına hiç de karşılık gösterip olamaydı arbiler. Şimdilik işgalciler Kırım'nın Novozornaya kasabasında saklangan T-62M tanklarının bir batalyonunu cenkке hazırladı. Raşistler bu tanklarını Ukrayna ordusu Mykolaiv ve Kherson vilayeti tarafına ilerlep olamaması için kullanmağa istey. Sonki sefer Ruslar bu tanklarını 2008 senesi Gürcistan'a karşı cenk geçirgeni vakit kullangan edi. Ukrayna baş ştabının malumatına göre Ruslar Ukraynada birçok texnikasını gayip etkeni için eskirgen T-62 tanklarını cenkке hazırlamağa mecbur. Ukraynaga reaktiv ateş açıp sistemaları pek zarur. Bunu Ukrayna Dışişleri Naziri Dmitro Kuleba Davos'ta geçirilgen Ukrayna ve Avrupa Birliği herkes yeni bütün dünya iktisadi forumunda aytты. Reaktiv ateş açıp sistemaları olmasa Ukrayna Kherson'u azat etip olamaz. Donbass'taki vaziyet daha beterleşer dedi Kuleba. Nazir forum çerçevesinde 10'ga yakın konuşup geçirgen son birçok devlet Amerika Birleşken Devletleri'ne işanıp oturganları en büyük problema dedi. Amerika işandıruvlarını yerine getirip MLRS reaktiv sistemalarını Ukrayna'ga vermeli dedi. Коли я кажу декому, я знаю, що ви маєте реактивні системи залпового вогню. Вони вкрай необхідні, надайте їх нам. Перше питання у відповідь, яке мене задають, чи американці вам не надали їх вже? Тож, це тягар бути лідером. Усі дивляться на вас. Тому Вашингтон повинен дотримати обіцянки і забезпечити нас реактивними системами залпового вогню якомога скоріше. Інші послідують.
Франкистанның көпчекле Сизер озы юрер артиллерия тәртібаты жебеде душманны урмақта. Бұны таздықлаған видеоны Украина арби құветлерінің баш командалығы тарқатты. Видеода 155 мм мермілер қолланылғаны көріне. Мермілерде Украин шайырлерінің адлар язылған бұрынде Мариуполь үшін язысы бар. Франкистан үкіметі бұл силяны Украинаға апрелінің сонында берді. Сизер 40 километр ұзақлыққа табыле. Автоматик шекілде нишанны белгілейве пек мобиль. Атышлар япқан соң қаршы үжімге ұғрамамақ үшін техниканың позициясыны те шекілде дегіштірмек мүмкіндір. Ми воюємо за нашу свободу. Ми обов'язково переможемо. Мерсі, Франце!